Chene, wathi wĩtawa Aha, thũkũma na kĩthito wake nĩ Ndesu kana Sweet Melody ka Yesu. Vikĩte mwendonĩ wa sinyi ndatĩka nĩ 22, vaa mĩtambo Nene FM mũndũ wa matukũ nĩ 30. Ũũ nĩ tĩthatĩ matukũ 31. Na ĩndĩ wa kana, tĩthatĩ ĩtukũ ĩmwe mũndũ wakwa. Mwei wa mũonza nũsu nĩ wokothela, ũkasya no ta wathela. Wĩkĩte ata mũndũ wakwa, maũndũ ala ĩndĩ ũnavangĩĩe kwĩka ta mwakanĩ, kũvikĩa vu ũvikĩtye va? Ũtinĩte nusu yayo. Maybe nĩwĩkĩte o w'onthe. Ũvikĩte va? Ya mũndũ wakwa mantha mbesa, nesie kwĩthĩa vaa mũndũ wakwa wesa kwĩyĩa andũ na mbesa iwete wĩ weka, watu wako na pesa huku nje. Andũ by the way nĩmamanthie mbesa. Naku ũtasya maisha nĩ momũ, aiye mũndũ kũĩ mbesa, yani mwe kũĩ mbesa, kũmĩte, kũmĩte, asya nĩwũmĩwe mũndũ wakwa nĩkwĩthĩwa watu wako na pesa. Na nĩ bidii, nĩ kwĩkĩa bidii maũndũnĩ o kũthũkũma. Na kũiye kawĩla ũla kala ũkũthũkũma by the way, onetha nĩ keva. Ũnũthi wĩthĩe jamaa waia mbemba vaya nzambĩ o vĩvya. Na andũ nĩmeũya mbemba, nĩkwĩthĩwa nĩngĩ melĩ oya nĩkĩ? Any biashara mũndũ wakwa wambĩĩsya, manya kana no lasima ũkwate kĩndũ. Thĩna now'o ũtumaa ũkw'a ngoo, na kũlea ĩndĩ kwĩ motivate. Ũkasya, "Ai, ũngĩ ambĩĩsye kyathela nakwa ninyie ngwambĩĩsya ũu, nambĩĩe ũthekwa." Kĩla kĩva wĩkĩe vitii wĩanĩ waku mũndũ wakwa, na tamba kwenda wĩa waku, onetha nĩ wĩva bora nĩw'o ũkũnengaa silingi, nĩw'o ũkũnengaa ĩng'olo yaku mũndũ wakwa. Ĩkase mũno kabisa wĩanĩ na maũndũ matĩtha me sawa sawa kabisa. Karibu sana kĩlungu kya Mĩkinyĩle ya Ũmanthi, Tuesday edition. Kuma ĩngĩ mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya na kwa Malikia Kana.